أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бусалба вежарий, везий сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض». Аша сихо елаш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, Ша Шен гечдеш хила долчу Ӏамал-Ӏибадатанга сихо елаш. Иштта аса сихо елаш шен лайш оцу ялсаманенга. Иштта ялсамане ю иза, шен шоралла а, стигланаш а, латта а оццул шуьйра йолу. АллахӀ Дала тӀех йоккха ю боху и ялсамане. Кхечу аятангахь АллахӀ Дала боху: «سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض». Аша сихо елашний, Ша Шен гечден долуш долчу Ӏибадатанга сихо елашний, ялсаманенга а сихо елашний, шен шоралла стигланаш а, латта а хила йолуш йолу. Делахь, хьай бусалба вежарий, хьанна кечйина ю те и ялсаманенаш? Ахча долчун, ницкъ болчун, чехка волчун, дика леташ волчун, хаза волчун, тайна волчун? АллахӀ Дала вайн жоп делла цунах. Дуьххьарлерчу аятангахь сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «Эцу ялсаманенга аша сихо елашний», аьлча, «أعدت للمتقين», муттакъинашна кечйина ю Ша иза. И ялсамане муттакъинашна кечйина ю Ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Муттакъинаш муьлш бу, хьай бусалба вежарий? Цу тӀехь долуш долу аятана тӀехь тӀетоьхна АллахӀ Дала: и ялсамане Ша кечйина ю хьуна, «أعدت للذين آمنوا بالله ورسله». Хьакъ ма-дду Шега ийман диллина, Шен элча бакъвина хила болчарна кечйина Ша. Муттакъинаш, уьш АллахӀ Дела веза а везаш, АллахӀ Делах кхера а кхоьруш, АллахӀ Дала шена тӀедиллинарг хӀун ду а хууш, АллахӀ Дала шена ца магийтинарг хӀун ду а хууш, Дала де аьлларг кхочуш а деш, Дала дита бохург Ӏаддуьтуш верг ву-кх. ТӀаккха хӀораммо а шен дегӀан хьесап дан деза: ванахь, и ялсамане суна кхоьллина юй те, я суна кхоьллина яц те? Мел чӀогӀа раьза ваьлла воьдучунна АллахӀ Дала ялсамане шена кхоьллина моьтту-кх. Амма хьо муттакъи хила везаш ву хьуна, оцу ялсаман охӀлан хила. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу муттакъинашех дойла вай. Кхечу аятангахь АллахӀ Дала боху: «تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا». Ша и ялсамане, оцун чохь долуш долу ниӀматашка ирс оьцуьйтур ду шуна дуьнен чохь Шех кхоьруш хила болуш болу Шен лайшна. Цундела вай билгалдаьккхина, АллахӀ Дала хадам бина, ялсаманен чу гӀур беш, уьш АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, АллахӀ Делах кхоьруш хиларш хилар, муттакъинаш хилар. «أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا». Оцу къематденахь, оцу муъминийн хьал дуьйцучу хенахь АллахӀ Дала боху: дикачу меттехь, тоьллачу меттехь хир бу-кх оцу ялсаманен дай. АллахӀ Дала Шен къинхетамца оцу ялсаман охӀланах дойла вай. Ледарлонаш йовла ца еза сан, боху вай. Ледарлонаш евр ю шуна. Делахь муъмин стаг муха хила веза хьуна аьлча, шегара ледарло яьллачу хенахь сиха тоба деш хила веза иза. АллахӀ Деле хьасталуш хила веза иза. Шегара ледарло яьллачу хенахь дохко вала веза иза. Шегара ледарло яьллачу хенахь, шегара даьллачу къанна хьажахь, и гӀалат даьккхи-кх ас цаьргара. Хьажахь, и гӀо дош эли-кх ас. Хьажахь, эцу вочунна ладуьйгӀи-кх ас, эцу вочунна хьажи-кх со аьлла, гӀайгӀане хила везаш ву муъмин стаг. Дохко волуш хила везаш ву иза. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега тӀе а веана хаьттинчу хенахь, муъмин стаг мила ву аьллачу хенахь, ийман хӀун ду аьллачу хенахь, вайн элчано жоп ма делла вайна, бусалба вежарий. Нагахь санна, эхь дика динчу хенахь, АллахӀ Дела реза волуш долу хӀума ахь динчу хенахь, хьо самукъадолуш валахь, хьо воккхавуьйш валахь, хьайгара ледарло яьллачу хенахь, хьо дохко вуьйлуш валахь, хьо муъмин стаг ву хьуна аьлла. Хьажал, хьо къа латош вацахь, хьо муъмин стаг ву ца аьлла. Муъмин стагарий дер ду гӀалат, делахь а муъмин стаг дохко волуш хир ву-кх. Цундела, бусалба вежарий, шегара ледарло яьллачу хенахь хӀун дан деза? Сиха АллахӀ Деле хьастадала деза, АллахӀ Деле тоба дан деза, АллахӀ Деле гечдар деха деза. Цул тӀаьхьа и ша дина хила долуш долу гӀо дӀадаккха гӀерташ, дика Ӏибадаташ дан гӀерташ, цхьацца дика белхаш лело хьажа веза иза. Анас ибн МасӀуда дийцина цхьа хьадис ду, ай бусалба вежарий. «آخر من يدخل الجنة», аьлла вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь хьадийцина, тӀаьххьара оцу ялсаманен чу гӀур верг. ТӀаьххьара ялсаманен чу гӀур верг бохург ду, тӀаьххьара жоьжахатен чуьра аравена верг ву иза. АллахӀ Дала жоьжахатин Ӏалаш дойла вай. И аравер ву хьуна, оцу жоьжахатен чуьра аравер ву иза, дӀайоккхуш оцу чуьра араваьлча, оцу берте дӀайиккхина, оцу чуьра генавала гӀерташ, Ӏуьнкур вужуш, оцу жоьжахатано ваге ницкъ мина юха хьалагӀоттуш, Ӏуьнкур вужуш, и тӀаьхьа яьлла хила йолуш йолу цӀе цӀинах дӀа ца хедаш, цкъа и цӀе марса йолуш, юха дӀаводуш, оцу жоьжахатена иштта къаьхкина, хьераваьлла санна арайоккхур ву иза чуьра. Аллаху акбар, ай бусалба вежарий, ойла йича-м доккха хӀума ду шуна иза. АллахӀ Дала ма гойтийла вайна жоьжахатин Ӏазап. ТӀаьххьара жоьжахатен чуьра ара а ваьлла, тӀаьххьара ялсаманен чу гӀур волу стаг ву вайн Элчано вайга хӀинца хьавуьйцун верг. «فإذا جاوزها التفت إليها». Иштта халла и цӀе шена тӀаьхьара яьлла, халла жоьжахатен чуьра ара а ваьлла, ша оцу генаваьллачул тӀаьхьа жоьжахатина цӀерах ша дӀахаьддачул тӀаьхьа, юха а вирзина, цо хӀун эр ду хьовсийша шайн, бусалба вежарий: «تبارك وتعالى الذي نجاني منك», ма беркате, сийлахь веза ву-кх и АллахӀ Дела, хьох ша араваьккхина, хьох ша генаваьккхина хила волуш волу, ма беркате, сийлахь АллахӀ Дела ву хьо аьлла, АллахӀ Далла хастам бийр бу-кх цо, оцу чуьра ша араваккхарна. «لقد أعطاني الله شيئا ما أعطاه أحدا من الأولين والآخرين». Я хьалха дӀабаханчара, я тӀаьхьа тӀебогӀур болчара цхьанне ца дина дика дика шена АллахӀ Дала, хьуна чуьра ша араваккхина аьлла. Хьовсийша шайн, бусалба вежарий, ша тӀаьххьара жоьжахатен чуьра араваьккхина воллушехь, шелла Дала цхьанне дика боху ца бина аьлла хетар ду-кх цунна. «فترفع له شجرة», тӀаккха АллахӀ Дала иштта генахь дитт гойтур ду цунна шен кӀелахь молуш хи а долуш, цхьа хаза дитт гойтур ду цунна АллахӀ Дала. Ада эцу охьа а ваьлла, жоьжахатин йистах а ваьлла, лаьтташ а волуш, и дитт гур ду цунна, АллахӀ Дала гойтур ду цунна иза. ТӀаккха АллахӀ Деле доьхур ду боху эцу лайно: «Я АллахӀ Дела, и дӀогахь долуш долу диттан тӀе вахийтахьара ахь ша, ялсаман агӀонгахьа ду иза. Эцу тӀе а вахана, эцу дитта ӀиндагӀ кӀелахь, цу кӀелахь долуш долу шовда а муьлуш, эцу кӀелахь Ӏийр вара ша, я АллахӀ Дела, эцу диттан тӀе вахийтахьара ахь ша», аьлла, Деле доьхур ду цо, сийлахь волчу АллахӀ Дала эр ду цуьнга аьлла-кх вайн Элчано. АллахӀ Дала эр ду цуьнга: «ХӀай сан лай, хӀай Адам доьзал, ас хьо эцу тӀе вигча, кхин дукха-м дезар дац те хьуна?» аьлла. «Кхин сов ала лаьар-м дац хьуна, хӀан-хӀа, сийлахь волу АллахӀ Дела, эцу тӀе вигчул тӀаьхьа кхин хьоьга хӀумма доьхур ма дац ша», аьлла, АллахӀ Дала эцу дитта тӀе вохуьйтур ву иза. Эцу дитта тӀе вахана, эцу ӀиндагӀ кӀелахь садоӀур ду цо, цигахь долуш долу ялсаманен чуьра татолашха, чуьра хишех хи мер ду цо. Юха цул тӀаьхьа АллахӀ Дала кхин ялсаман агӀон дехьа агӀонна, цул а кхин хаза дитт гойтур ду цунна. ТӀаккха АллахӀ Дала, Деле юха доьхур ду цо: «Я АллахӀ Дела, и дӀо дитта кӀел вахийтахьара ахь ша, цуьнан ӀиндагӀ кӀелахь, цуьнан кӀелахь долуш долу шовда а муьлуш, эцу кӀелахь витахьара ахь ша», аьлла. АллахӀ Дала эр ду цуьнга: «ХӀинца ша эцу тӀе вахча, кхин доьхур ма ду ахь шега». АллахӀ Далла хаьа цо шегара доьхур дуй. ХӀетта цундела АллахӀ Дала бехказло йи цунна елла. «ХӀан-хӀа, Дела, эцу тӀе кхачийначул тӀаьхьа, эцу кӀелара дӀаваккха ша, кхин герга вига ша бохуш, хьоьга доьхур ма дац ша, эцу хен кӀел вахийтахьара ахь ша», аьлла, АллахӀ Дала бакъо елла, эцу хен кӀел гӀур ву иза, эцу кӀелара ша татол а муьлуш садоӀур ду цо. Юха цул дехьа а кхин цхьа дитт гур ду цунна, эцу цул хьалхара долуш долу шина диттел а хаза а долуш. ТӀаккха юха АллахӀ Деле доьхур ду аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доьхур ду цо: «Я АллахӀ Дела, и дӀо дитта кӀел вахийтахьара ахь ша», аьлла. «Эцу кӀел вахийтахьара ахь ша, кхин доьхур дацара ша хьоьга, кхин ялсамане улле вига бохуш доьхур дацара ша хьоьга, эцу кӀелахь витахьара ахь, цу кӀелара хи а муьлуш, метта эцу бухахь соцур вара ша», аьлла. ТӀаккха АллахӀ Дала эр ду цуьнга: «ХӀай шен лай, ша эцу вигча кхин доьхур ма ду ахь шега», аьлла. АллахӀ Далла хаьа цо доьхур дуй. ХӀунда аьлча и ялсамане герга мел воьду а, и шовкъе хир вуй, и ялсамане гича и мегар воций хаьа АллахӀ Далла. АллахӀ Дала бакъо елла, кхин доьхур дац ша аьлча, и метте эцу хенан кӀел вохуьйтур ву иза, эцу кхоалгӀа дитта кӀел вохуьйтур ву иза. Эцу кӀелахь волчу хенахь, ялсаманен тӀаьххьара гуггар герга долу дитт ду иза, ялсаманен чохь бош болчу ахӀлан, эцу чохь неӀмат хьоьгуш, боьлуш, сакъоьруш, гуттар а эцу чохь бош болчеран аьзнаш хезаш хир ду цунна боху вайн Элчано. Эцу ялсаманен чохь болчеран аьзнаш хезаш хир ду цунна. Ма доккха хӀума ду иза, бусалба вежарий. Ма берта вахана иза ялсамане. ТӀаккха юха АллахӀ Деле доьхур ду цо: «أدخلنيها يا رب». ХӀай сан сийлахь волу АллахӀ Дела, вахийтахьара ша оцу ялсаманен чу аьлла. Вахийтахьара ша оцу ялсаманен чу эр ду. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала эр ду цуьнга: «Вахуьйтур ву ша хьо оцу ялсаманен, и ялсаман дуьнен санна йоккха ялсамане ша хьуна елча, и санна кхин а, кхин цхьа дуьне санна йоккха ялсамане елча, кхачо хир юй хьуна?» аьлла. АллахӀ Дала оццул йоккха ялсамане лур йолуш ю, я жоьжахатен чуьра тӀаьххьара ара а ваьлла, тӀаьххьара ялсаманен чу воьдуш хила волуш волу шен лайна. ХӀай бусалба вежарий, ткъа къахьегна дуьнен чохь массо а Ӏибадаташ деш, массо а агӀор къахьегна сагӀанаш луш, массо а дика белхаш а бина, дӀавахана хила волчун ялсаманен лакхара дарж хир ду сан. АллахӀ Дала оцу ялсаманен чохь уггар лакхара даржанаш лойла вайна. Фирдовс ялсаман охӀланах дойла вай, бусалба вежарий. ТӀаккха оцу лайно эр ду боху: «أتستهزئ مني وأنت رب العالمين؟» Ӏаламан Да волу Эла, хӀай сан кхоьллина хила волуш волу АллахӀ Дела, шех кхаьрдаш боху ахь, шена муха ца тоьу дуьне, кхин оццул йоккха хила йолуш йолу ялсамане, ша хӀинца жоьжахатен чу араваьлла ма вара. ХӀинца жоьжахатен чу араваьлла, бӀаьрзавелла хила волуш волу, ша чуьра араваьккхинчул тӀаьхьа, шелла а Дала цхьанне дика боху ца бина моьттуш хила волуш волу хӀокхуьнна, тӀаккха и ялсамане шен муха ца тоьу ахь, шех кхаьрдаш ву аьлча, Ибн МасӀуда цара хьадис дуьйцина волчо, и велавелира. ТӀаккха цо шега ладугӀуш хила болуш болчаьрга элира: «Ша тенах воьлла ма ца хотту ас шега», аьлла. ТӀаккха вукхара элира: «Ва тенах воьлла хьо, Ибн МасӀуд?» аьлла. ХӀара Ибн МасӀуд сахьаби ву, хӀара сахьаби кхин тӀаьхьа богӀуш болчарна дуьйцуш ву хӀара. «هكذا ضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم». Иштта хӀара хьадис дийцинчу хенахь, и дийцина ваьллачу хенахь, вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, велавелира, и велавеллачу хенахь, элчано элира: «Ша тенах воьлла хаьий шуна?» аьлла. ТӀаккха вукхара элира: «Тенах воьлла хьо, Делан элча?» Дера воьлла, АллахӀ Дела эццахь велавелла дела, шен лайно: «Хьо шех кхаьрдаш ву, хӀай Ӏаламан Да волу АллахӀ Дела, хьо шех кхаьрдаш ву», аьлла, эцу лайно аьллачу хенахь, АллахӀ Дела велавелла эццахь. Цо аьлла-кх эцу лайнега: «Ша кхаьрдаш вац хьуна хьоьх. Ша кхаьрдаш вац хьуна хьоьх, делахь а шена луъург дан массо а ма тӀехь ницкъ болуш волу Эла ву ша», аьлла, АллахӀ Дела цигахь велавелла дела велавелла хьуна, иштта элча цигахь велавелла дела ша а велавелла шуна аьлла-кх. Ма доккха хӀума ду иза, бусалба вежарий. Оцу ялсаманин шовкъе хила деза вай. И ялсамане яккха хала дац шуна. Жимма вай къахьегчхьанний, и ялсамане вай мачийн чимчаргӀа санна уллехь ю шуна, оцу кеппара и жоьжахати а, и вай мачийн чимчаргӀа санна вай уллехь ю шуна аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И бохург хӀун ду, жимма къахьегчхьанний, АллахӀ Дала шен къинхетамца ялсаманен чу вохуьйтур ву хьуна хьо. Хьайн Ӏамал-Ӏибадатца хьуна ялсамане яккхалур йолуш ма яц, АллахӀ Дала шен къинхетам бинчул тӀаьхьа бен. Делахь вай лоруш бахьанаш ду-кх АллахӀ Далла хьалха хьесталуш. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара: АллахӀ Дала шен къинхетам ца бахь, Делан къинхетамца бен цхьа а ялсамане чу гӀур вац. Шен Ӏамал-Ӏибадатца цхьанне ялсамане яккхалур яц аьлла-кх вайн элчано. Асхьабаша элира: «Делан элча, ва хьо ма ву боданашкахь Ӏибадат деш, хьо Делан элча хиларе терра Ӏибадатангахь хьол чӀогӀа цхьа а вац-кх, ва хьуна хьан Ӏамал-Ӏибадатца хьо гӀур вац ялсаманен чу», аьлча, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх: «АллахӀ Дала къинхетам ца бахь, ша гӀур ма вац оцу ялсаманен чу», аьлла. Цундела и ялсамане йоккха ю шуна, и ялсамане сийлахь ю шуна, цу чохь долуш долу ниӀматаш тӀех даккхий ду шуна, цу чохь долуш долу дахар даиманна ду шуна. ХӀай бусалба вежарий, ялсамане яккха тахана къахьега дезаш ду хьуна. Кхана юха къанвеллачу хенахь, хьо жима волчу хенахь ахь ца динарг къанвелча хьуна далур дац хьуна. Тахана ялсаманен чу ваха хӀун некъ лаца беза те ас? Ялсаманен чу ваха хӀун бахьанаш лело деза те ас бохуш, хӀораммо само еш, къахьегахь, АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀланах дийр ду-кх вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀланах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и лазон долуш долу Ӏазабах Ӏалаш дойла вай, хӀай бусалба вежарий. АллахӀ Дала дуьххьара ялсамане кхоьллинчу хенахь, Жабраил-малик дахийтина-кх: «Хьажа, Дала ша ялсамане кхоьллина хьуна, и хьайна муха хета хьажа», аьлла. Жабраил дахана оцу ялсаманега хьаьжна иза, цу чохь долуш долу тамашийна ниӀматаш, цу чохь долуш долу даккхий ниӀматаш, оцунна тӀех чӀогӀа тамаш бина, цецдаьлла юха АллахӀ Далла тӀедеана иза. «Муха хийтира хьуна шен ялсамане?» аьлча, Жабраил-малико аьлла-кх: «ХӀай сийлахь волуш волу АллахӀ Дела, и ялсамане юьйцуш хезна хила волуш волниг, оцу ялсамане дукха шовкъе хилла, оцу чу вахаза Ӏийр ма вац иза аьлла. Ай, бусалба вежарий, хьан юьйцуш ю-кх вайна ялсамане. Юха Жабраил аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала жоьжахате кхоьллина ша. Хьажа гӀо, жоьжахате муха хета хьайна аьлла, жоьжахатенга хьажа дахара Жабраил. Цу чохь долуш долу даккхий Ӏазапаш, цу чохь долуш долу ирчу Ӏазапаш, доккха Ӏазап бина кхераделла, Ӏадийна дахьийна, АллахӀ Далла дуьхьал деара иза. Муха хета хьуна аьлча, Жабраило аьлла-кх, хьан возаллица дуй ма буу ша, хьан возаллица чӀагӀо ма йо ша, и жоьжахате юьйцуш хезна хила волуш волниг, оцу жоьжахатен чу ца ваха, цо хуу ловр ма ду, цо хуу лелор ма ду аьлла, бусалба вежарий. Иштта шен хьал ду вайгахь, кхана догӀучу къематдийнахь цхьа тоба ялсамани чу хир ю, цхьа тоба жоьжахатен чу хир ю. АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь, ас ахь сан дуьхьа хӀун дира аьлча, хьайн дала жоп гечделахь тахана, ас хьан дуьхьа хӀара а дира хьуна, ас хьан дуьхьа сагӀанаш делира хьуна, ас хьан дуьхьа хьаьж дихкира хьуна, ас хьан дуьхьа боданашкахь ламаз дира хьуна, ас хьан дуьхьа кхидолу белхаш дира хьуна бохуш, АллахӀ Далла хьалха дӀаала, даккхий Ӏамал-Ӏибадаташ кечдан деза вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хьакъ мурдо кечам бан тавфикъ лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала а ша везар лойла вайна, шен дин дезар лойла вайна.